Nunatsinni sumiiffiit ilaanni ilaasunut assartuinermullu kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit ukioq naappat atorunnaassapput. Sulilu isumaqatigiissummik nutaamik saqqummiussisoqartoqaranilu atsiortoqanngilaq. Killiffippiaq aammalu isumaqatigiissut qanoq ittorpiaq Naalakkersuisut isumaqatigiissutiginiarneraat ilisimanngilarput. Tassa ilartut pillugit sammisami isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Abelsen ilaatigut maani aallakaatitsivimmi toqqaannartumik aamma apersussavarput. Sammisarli pitinnagu allanik nutaarsiassanik saqqummiussissaqassaagut, pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nunatsinni coronavirusertueruttoq nunatta nakorsaaneqarfiata ippassaq tusarliukkaluarpaa. Aasiannili coronavirusertoq ataaseq ullumikkut paasineqartoq Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfiup nalunaaquttap akunnerata ataatsip matuma siorna nalunaarutigaat. Aasianni tunillatsissimasoq paasineqartoq nunatsinnut tikinnerminit ullut tallimassaanni misissorteqqinnermini coronavirusertoq paasineqarpoq. Tunillatsissimasoq naak coronaviruseraluarluni maannakkut ajunngitsoq nakorsaanerup oqaluuteqqammersimallugu KNR-imut oqaatigaa. Tunillatsissimasoq Aasiannut Danmarkiminngaanniit sisamanngormat oktoberip 15-ianni tikippoq. Tikinnerminiillu ullut tallimassaanni tassa ippassaq misissortinnermini coronaviruseqartoq paasineqarpoq. Pineqartoq ilisimatinneqareersoq nunattalu nakorsaaneqarfiata politiit suleqatigalugit iliuusissat pisariaqartut aallartisarnissaat eqqarsaatigalugit suliaq maannakkut sukumiinerusumik misissuleruttoraat Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfimmit nalunaarutigineqarpoq. Aasianni coronavirusimik tunillatsissimasup paasineqarneratigut nunatsinni coronavirusimik tunillatsissimasut katillugit 17-inngorput. Maannamullu 16-it peqqissereerlutik. Nuummi coronavirusimik tunillatsissimasut marluk kingulliit peqqissisut siusinnerusukkut nalunaarutigineqarpoq. Qulequtarisarput saariartigu. Nunatsinni sumiiffiit ilaanni ilaasunut assartuinermullu kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit ukioq naappat atorunnaassapput. Sulilu isumaqatigiissummik nutaamik attaveqarnermut naalakkersuisoq aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliamut saqqummiussinani. Killiffippiaq aammalu isumaqatigiissut qanoq ittorpiaq Naalakkersuisut isumaqatigiissutiginiarneraat ilisimanngilarput, Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Múte Bourup Egede KNR-imut oqarpoq. Kiffartuussinermut isumaqatigiissut qaammat ataaseq ullullu 14-it missaat qaangiuppata atorunnaassaaq. Taamaasillunilu angerlartussaagaluit juleferiartussat amerlanerit angalanissartik qulakkeersinnaanagu. Sumiiffiit ilaanni ukiumi nutaami angalaleruit angalanissamut billetsimik suli pisisinnaanngilatit isumaqatigiissutimmi maanna atuuttut ukiup naanerani atorunnaarpata allanik suli taartissaqanngillat. Attaveqarnermut naalakkersuisup isumaqatigiissutissanik nutaanik atsiugaqarsimanerluni suli nalunaarutiginngilaa, tamanna illuatungiliuttut naammagisimaanngeqaat. Killiffippiaq aammalu isumaqatigiissut qanoq ittorpiaq Naalakkersuisut isumaqatigiissutiginiarneraat ilisimanngilarput uagut suli. Aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliap attaveqarnermut naalakkersuisoq ukioq manna februaarip 27-ani ukiunut qulinut atuuttussamik isumaqatigiinniarsinnaanissaanut piginnaatitsissummik tunivaat. Isumaqatigiissutilli naalakkersuisup ataatsimiititaliamut apuuteqqaartinnagit atsiorsinnaanngikkai ataatsimiititaliap siulittaasua Siumumeersoq Hermann Berthelsen KNR-imut oqarpoq. Kingullermik tassa 2015-imi isumaqatigiissut nutarterneqartussanngormat atsioqatigiinneq oktoberip naalernerani suli naammassineqanngimmat angallassisartut ilungersortut eqqaamaneqassajunnarsivoq. Taamaattoqaqqittariaqanngitsorlu partiit Naleqqamiit isumaqarput. Taanna akuersaarneqarsinnaanngilaq qanorluunniit qiviaraluaraanni, utimut qiviaraanni kukkussutaasimasut ilikkagaqarfigisimannginnamikkit. Illuatungiliuttullu isumaqatigiissutissap saqqummiunneqarnissaa noqqaassutigaat. Piaartumik saqqummiunneqartariaqarpoq, isumaqarpugut innuttaasunut utaqqititsineq toqqissisimannginnermik pilersitsiviusoq. Attaveqarnermut naalakkersuisoq ilaasunut assartuinermullu kiffartuussinissamut isumaqatigiissutissat pillugit uani KNR-imit sapaatip akunnerani apersorneqarsinnaalluni neriorsuivoq. Nunatsinni meeqqat pisinnaatitaaffitik pillugit ukiut tallimat ingerlaneranni ilisimasakinnerulerput, tamanna NAKUUSAp ajornartorsiutaasutut isigaa. Meeqqat 6. klassimiit 10. klassimut atuartut 16 procentiisa inuit pisinnaatitaaffiisa aamma naalagaaffiit peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaa ilisimavaat. Meeqqat pisinnaatitaaffimminnut ilisimasallit 2014-imi 38 procentiupput. Appariaateqarnerlu iliuuseqarfigineqartariaqartoq NAKUUSAmi suliniummut aqutsisooq isumaqarpoq. Taassuma ersersippaa meeqqat pisinnaatitaaffiisa ilisimasaqarnerulernissaannik suliassaqartugut annertuumik. Ukiullu tulliuttut taakkua suliarissallutigit NAKUUSAmi suliniummut aqutsisoq Mia Skifte Lynge oqarpoq. Ilulissani illoqarfiup avannamut ineriartortinnissaanut allilerneqarnissaanullu pilersaarusiaq nutaaq Avannaata Kommuniata maanna novembarip aallartinnerata tungaanut tusarniaassutigileruttorpaa. Nunaminertat Ilulissat mittarfiata avannaatungaani kujataatungaanilu inerisarneqarnissaat tassani pineqarput. Taakkunanilu mittarfissuartaassap nassatarisai eqqarsaatigalugit soorlu naluttarfissap, illorsuaq timersortarfiup sisorartarfissallu pilersinneqarnissaat siunertarineqarlutik. Pingaarutilittullu siulliullugu pilersaarutigineqarpoq mittarfiup avannaatungaani Kangerlussuarmi takornariartaatit eqqarsaatigalugit nutaamik talittarfiliortoqarnissaa. Anguniagaasoq tassaavoq oqimaaqatigiissumik illoqarfiup alliartornissaa. Avannaata Kommunia tusarniaanerminut saqqummiussami taama ilaatigut allapput. Nunatsinni tusilartut inuuniarnermikkut atugassarititaat pillugit ulluni kingullerni sammisaqaqattaarpugut. Nunatsinnimi tusilartut nakorsiarniartillutik kommunimut saaffiginnikkaangamik allatigulluunniit saaffiginnittariaqartillutik nutserisoqartannginnertik pissutigalugu oqaatiginiakkaminnik anngussiniartarnertik ilungersunartorsiutigisarpaat. Tusilartunut siunnersorteqannginneq aamma ajornartorsiutaavoq. Nunatsinni inuit annertuumik innarluutillit pillugit Naalakkersuisut 2017-imi naatsorsuinerannit nunatsinni tusilartut 38-usut erserpoq. Taakkua pisortanut saaffiginnissatillutik nutserisoqartannginnamik ilungersunartorsiortaqisut Kalaallit Tusilartut Kattuffianni siulittaasup oqaluttuaraa. Konsuliteqarnissaq amigaatigivarput. Soorlu kommunimut, napparsimavimmut, politeeqarfimmulluunniit taakkua nalusaramikkit qanoq tusilartorsullinneqassalluni. Taakku konsulitsi siunnersuutaavoq ikiorsiisinnaalluni. Tusilartut sineriammi illoqarfimminni ussersorlutik oqaloqateqangaarsinnaanngillat. Internetti tusilartunut periarfissatsialaagaluartoq tusilartut amerlanerpaartaat sulisinnaajunnaarnermusiaqaramik akissaqartinngilaat. Internetti pingaartorujussuugaluarpoq tusilartunut. Pissutigalugu Kalaallit Nunaat illoqarfiit ungasikkamik. Taava tusilartut illoqarfimminngaanniit assigiinngitsunik ataasiakkaartunik aamma najugaqartoqarami kiserliorlutillu. Nunatsinni tusilartunut tutsarluttunullu nutserisoqarfeqannginnera siunnersorteqannginnerlu pillugit inuit innarluutillit illersuisuat Naalakkersuisumut aqutsisoqarfimmullu maajimili saaffiginnippoq. Tusilartullu siunissami qanoq pilersaarusiorfiginiarneqarnersut Tiliup paaserusukkaluarpaa. Soorlu assersuutigalugu maajimili Naalakkersuisoqarfimmut taavalu aamma aqutsisoqarfik Socialstyrelsenimut paasiniaasaraluarpugut kinaassuseq akisussaaffigivaa. Tusilartut aamma atuarfeqarnikuugaluarput, taannali 2007-imi matuvoq. Atuartut tassani atuartinneqartarnikuupput ilaqutaasullu ussersornermik aamma ilinniartinneqartarnikuullutik. Taannali matummat sorpassuit unittoorsimasut tusilartut atuarfigisimasaanni pisortaasimasup maluginiagaasa ilagaat. Maluginiakkama ilagivaat ussersorsinnaanikuugaluarlutik ilai. Kisimiingaaramik ussersorsinnaassusia imatut annikillitsinimasoq oqaaseerussimasut taaneqarsinnaanngorlutik. Tusilartullu ikiorneqarnissaat aallaavigalugu maannangaaq iliuuseqartoqartariaqalersoq Tiliumiit piumasaqarput. Isumaqarpunga piffissanngortoq aamma qivialaarsinnaagaanni pilersaarutit qanoq issappat siunissami tusilartumik ajunnginnerpaamik sullissiniaraanni. Isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Abelsen tamassa. Qujanaq. Tassa nunatsinni tusilartut atugaat imaannaanngitsut tusarpagut. Nunatsinni pissutsit taamaanneri tusarlugit. Qanoq illit eqqarsarpit? Soorunalimi ajuusaarnartorujussuuvoq, siusinnerusukkut nalunngisatsitut ingerlalluarnerusimapput immikkuullarissumillu atuarfeqarsimallutik. Angajoqqaalli kissaateqartarneratik ila meeqqat mikisunnguusulli illoqarfimmi allamut aallartittarneri nalilersuinerup kingorna taanna qimakkiartuaarneqarsimavoq. Taavalu inatsit nutaaq inuit innarluutillit ikiorserneqarnissaat pillugu inatsisip piviusunngortinnerani suna tamarmi piareeqqanikuunngilaq. Taamaattumillu inuit aalajangersimasut pikkorissaajartortut nunarput kaajallallugu illoqarfiit tamaasa ukioq manna kaajallaqqammerpaat. Tassanilu misilittakkat aallaavigalugit piorsaaqqinneq ingerlanneqarluni. Aap. Tassa tusilartut pisortanulluunniit saaffiginninniarlutik nutserisussaqanngillat siunnersorteqarlutillu. Tamanna Tiliup sakkortuumik isornartorsiorpaa. Nalornippullu kiap kikkut suna akisussaaffigineraat. Siullertut tusilartut siunnersorteqarnissaat kikkut akisussaaffigivaat? Tassa qitiusuminngaanniit siunnersorteqarnissaq pissassarfik Sisimiuni ammarneranili taamatut tusilartunut aamma sullissisussamik pissarsiortoqarsimagaluarpoq maannamulli suli iluatsissimaneq. Kisianni taanna uniffiginagu Danmarkimi suleqatigisartakkat peqatigalugit nutserisoqarsinnaanerup ineriartortinnera misissorneqarsimavoq. Tassanilu neriuppugut piffissami qanittuarannguami isumaqatigiissut naammassineqarsinnaassasoq pisortanit assigiinngitsunit nunatsinni kommuniuppata, peqqinnissaqarfiuppata imaluunniit atuarfeqarfiuppata nutserinermik pisariaqartitsisut taakkua qitiusumik Danmarkimiikkaluartut Skypit allallu atorlugit nutserisoqarsinnaanissaq iluatsissinnaassasoq. Ajuusaarpunga quersartaruma. Taamaattoq assersuutigalugu aamma inatsimmut ilitsersuummi erserpoq. Peqqinnissaqarfiup tusilartup misissorneqarnerani aamma uninngatinneqarnerani ussersorluni nutserisoqarnissaanut aamma akilerneqarnissaanut pisussaaffigivaa. Taavalu ilitsersuummilu atuarfeqarfiup meeqqat innarluutillit atuartuutigissallugit naleqquttumik aaqqissuussinissamut pisussaaffigivaa. Ulloq manna tikillugu taamaattoqarsimanngilaat. Sooruna? Tassa ajuusaarnarpoq pisussaaffiit assigiinngitsut inatsit malillugu piorsarneqartussat, sulilu piorsarneqaleruttortut takutippaat suli suliassaqaqisugut inatsisillu naammassereernerata kingorna pinngitsuunngivilluni imaat pikkorissaanerillu assigiinngitsut naammassinninnissat inatsisip siunertarimmagu innuttaasut ataasiakkaat sullinneqarnissaanik pisussaaffik susassaqarfiit assigiinngitsut akisussaaffigissagaat taassumalu sungiukkiartuaarnera sivisoorujussuusut takusinnaavarput, kisianni qitiusuminngaanniit pisussaaffeqarpugut, taakkua ataqatigiissarlugit taakkualu suleqatigalugit inerisaanissaq. Tassa tusilartut nunaqqatigut ikiorfeeruteqqasutut taaneqarsinnaapput. Taakkua ullumikkornit ikiorneqarnerulernissaanik qanoq neriorsorsinnaavigit? Tassa oqareernittut inatsisit, inuit innarluutillit pillugit inatsisit ikiorneqarnissaanut nutartertuarpoq, taamaattumillu pissassarfik kommunillu suleqatigiinnerisigut inerisaaneq Danmarkimilu nutserisinnaasunik peqarneq tunngavigalugu inerisaanissaq piffissami qanittumi neriuppugut ukiup uumanaannginnerani isumaqatigiissumik naammassinnittoqarsinnaassasoq. Martha Abelsen, qujanaq pulaaravit. Ja, ilissilu, uangattaaq qujanaq. Nuna Argentinap qiterpasissuaniittoq 300.000 hektari aggustimilikkut allalersoq qatserisartut sialummik iluaquserlutik kiisami qamippaat. Córdobamimi ikuallanneq anorimit siaruartinneqapiloormat qatserisartut namminnerlu kajumissutsiminnik qamitsiniaasut katersuupput sialullu iluaqutigalugu qamillugu. Argentinamili illoqarfiit qulingiluat allat nunap ikuallanneranik aamma eqqugaaqqapput. Nunalu maannamut 900.000 hektari Argentina tamakkerlugu ikuallannermit eqqugaareersimavoq. Islandimi nuna Richterip nunap sajuneranut uuttuutaa malillugu 5,5-imut uuttuunneqartumik ippassaq marlunngornermi sajuppoq. Islandimi silasiorfik IMO taama nalunaaruteqarpoq. Nunap sajunnerani ajoqusertoqarsimaneranik nalunaartoqanngilaq, sajunnerli nunap kujasinnerusortaani malugineqarsinnaasimavoq. Nunap sajunnera sakkortuvoq, sekundillu arlallit sajuppoq. Tusaasiutit arlallit taama allapput. Canadami Quebecimi illoqarfeeqqat ilaat tassalu asbestos nutaamik atertaartussanngorpoq. Maannakkumi atia asbestos peqqutigalugu asbestimut assersuunniarneqartarsimavoq illoqarfiullu isigineqarneranut ajoqutaasarluni. Asbesti tassaavoq sanaartukkani atorneqartarsimasoq maannali kræfteqalissutaasartutut ilisimaneqarnerusoq. Taamaalilluni asbestos Valdressorsimik ateqalerpoq, tamanna pivoq kommunalbestyrelsimi amerlanerussuteqaqqalaartut aalajangiummassuk. Val des Sources. Eqqumiitsuliortoq nunatsinni sunniuteqarluarsimasoq 1991-imili eqqumiitsuliornermik ilinniarfimmi pisortaasimasoq Arnannguaq Høegh sivisuumik napparsimareerluni oktoberip 15-ianni toqukkut qimaguppoq. Arnannguaq Høegh imminut saqqumilaartinnianngikkaluarluni nunatsinni eqqumiitsuliornerup silarsuaanni sunniuteqarluarsimaqqisoq Arnannguup meeraaneraniit ilisarisimannittuisa ilaat aamma eqqumiitsuliortoq Aka Høegh eqqaaniaanermini ilaatigut taama oqarpoq. Arnannguaq Høegh eqqaaniarlugu eqqumiitsuliorisimasaasa ilai Naqitat Qaqortup Katersugaasiviani aqagumiit novembarip arfineq-pingajuata tungaanut saqqummersinneqartussat uani takusinnaavasi. Eqqumiitsuliortoq Aka Høegh Arnannguamik ilisarisimannilluartut ilagaat. Illuusariikkugut. Qimataasugut oqarsinnaavunga tunivaatigut suliaminik ilumoortorujussuarnik. Uanga Arnannguaq ilisarisimagakku, meeraasorlu inunngortorlu. Arnannguaq Høeghip meeraallunili sunik tamanik kusanartunngortitsinissaminik soqutigisaqarnera Akap maluginiarsimavaa. Meeraasut suli eqqaamasarpara qanoq pingaartitsitigissagaluarpara tamaat kusanartunngortittaraa, eqqarsalertitsisartaa meeraagaluarluni taamanili. Taanna nuannarisara meeraanerani tassa iserlugu ineeraanut ujaqqanik katersisuusoq nammineq nassaamini atsersorlugu tamaasa. Arnannguaq Høegh 1956-imi inunngortoq 1975-imiit 1986-imut nunani tamalaani soorlu Danmarkimi, Norgemi, Canadamilu eqqumiitsuliornermik ilinniarfinni assigiinngitsuni ilinniagaqarsimavoq. 1991-imiit eqqumiitsuliornermik ilinniarfimmi pisortaalluni. Kusanartumik isigisaqarusuttoq. Tassami sulianik ilumoortunik taava aamma tamakkuninnga katersaararparujussuaq takutippaa kinaanersoq. Kalaallit Eqqumiitsuliortut Peqatigiiffiat Kimik 2016-imi ukiunik 20-nngortorsiormat atuagaq una Kimik saqqummersinneqarpoq. Tassani eqqumiitsuliortut allat peqatigalugit Arnannguaq Høegh suliarisartakkami ilaanik saqqummersitseqataavoq. Imminulli saqqummilaartuutinnginnera meeraaneranili ilisarisimannilluartup matuguniarsimavaa. Arnannguaq imatut imminut saqqumilaartitsinnginnami. Suliarisartakkanilu kusanartumik inerneqarnissaat pingaartittaraa aamma maluginiarneqarpoq. Peqqissaakkuloorluni suliai puiugassaanngitsoq qamuuna, takugaanni qamuuna isertartut, taamatut misigisarpakka Arnannguup suliai. Arnannguaq Høegh Nuummi ullumi ilisaavoq, aajukulu biilit Arnannguup ilerranik qaniuisut kusanartuliarisimasanili qaqugorsuarmut eqqaamaneqaatigissagai Aka Høegh oqarpoq. Arnannguaq pikkorissukulukuluugami imartorujussuarnik sulisarluni oqarpunga suliai takusimagaanni inummut isertarput. Arnannguaq Høeghiugaluup kalaallit ilisarnaatai nunatsinnilu pinngortitaq eqqumiitsuliornermini isumassarsiffigisarsimavai. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi takuneqarsinnaapput. Tamakkuupput ullumi nutaarsiassaatigut, silassamik ilimasaarut tassuugu takutinneqareerpat aallakaatitassiaq Niaqornaarsummi namminersortoq aallakaatinneqassaaq, unnussiorluarisi.